Lihat kebun di lereng ini. Indah, kan? Tapi tahukah kamu, tanahnya bisa hilang sedikit demi sedikit setiap kali hujan. Erosi terjadi saat air hujan mengikis lapisan atas tanah yang paling subur. Di lahan miring, air mengalir lebih cepat dan membawa tanah ke bawah. Akibatnya, tanah jadi tandus, hasil panen menurun, bahkan bisa longsor. Tapi jangan khawatir, ada cara mudah mencegahnya. Gunakan terasering, tanam sejajar kontur, dan tanam penutup tanah untuk menahan air. Tanah yang sehat adalah kunci masa depan pertanian kita. Yuk, rawat bumi mulai dari lahanmu.